Ассалауму алейкум, барша урматтуу көрөрмөндөр. Мына бул несушка инкубатору, силерге же түшүрө кетейин. Мына температура болсо 38 сондай көрсөтүп тур. 60 даярдай жана күн түшүп турат. Артык температура кирмесин. Мына мында белгисиз ушул балапан барбы жокпу. Анын бээринде бар, жумурткадын ичинде балапандар түгөл бар. 90% Upload 90% бар. 90% upload бар деген сөз сонда қазір мен табылды, өз келді. Қаңып-қаңып. Сосын айта кететін жағдай. Ешкі сойылды, жаңа тәте келіп сойып кетті. Міне бүгінгі істеген жұмыстар, осы көрсеткен алдында видеоны көрсеңіздер. Soyup ketip kaldı. Ben oranı jinastırıp keteyin. Şubun. Erten, däl erten. Allah buyursa dezinfekciya jasayım. Mine, ne jere soyulgan bolatın. Mine, ne jere ayağın alıp. Mine, teris aldı, jine aldı, boldı. Kana alıp, töküp tüstau kerek. Шаруасы ұшақ салған. Шап, жап енді. Тауықтар осы. Жағдайлар жақсы. Ну, чөті кішкентай азайып қойған сияқты болып көрінеді тауық бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17 17 18 19 20 21 Мен аяқ басып қалдым. Түгілме? Ұрлап кеткен жоқ па екен? Чот 24 болу керек еді. 1 2 А, достар, түгел екен. Мен бір тауығымды не істеп жүрген екенмін ғой. Мына атешпен бәрімен қосан түгел екен. Не жақты көрсетіп кете қояйын. Жақты көрсеттім ба? Не, Кучинский балапандар. Аллаға шүкір жақсы. Музашка, дана тауық. Шығарып. Мен ертең дезинфекция жасаймын, бәрін ішін әттеп, сылап, сосын несін салып, бәрін американалар бір қалыпты. Дезинфекциялау керек, су. Анда шашатын бар екен, өзіне арналған. Соны шашып. Кіріп тауық құлағы жатыр. Пока. Бір келіп кеттен ме соны? Жұмыртқаларын ортаңа қой. Астында неше жұмыртқа бар өзі? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 жұмыртқа жатыр. Бас, бас, дұрыстап шығар. Бұйрығын уақытында шығарады бұл. Мен шықымайын деп істеймін. Дала босатайын деп едім. Тауықтар. Умен. Шарбаққа су шашып тұр. Аяқтар балчық болып, балчық балчық болып қалды. Сол айта кететін жағдай ешкі сойылды ғой енді басқа. Жаңалық жоқ, тауықпен боламын. Сіздермен болған Иман дос. Видеоны аса лайк басып, тіркеліп кетіңіздер каналға. Ертеңде видеолар шығып отырады дезинфекция жасағаным. Ертең көре жатарсыздар. Алла бұйыртса, мына жердің бәрін дезинфекциялап, сөйтіп істейік. Қош сау болыңыздар.